السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول اعدادي. النهاردة إن شاء الله هنكمل حل كتاب جيم الوحدة الخامسة 2022، وخلال الأسبوع ده إن شاء الله برضو هتنزل الوحدة الأخيرة، وكده بيكتمل عندنا شرح وحل المنهج بالكامل وكتاب المدرسة. وانتظرونا إن شاء الله سلسلة الفاينل ريفيجن قريبا جدا للمراجعة النهائية. البداية تكون بيج 239. Which holiday can people do in Egypt? Weeks, views, activities, souvenirs. طبعا which holiday أسابيع، مناظر طبيعية، أنشطة، souvenirs. الactivities الأنشطة اللي ممكن يعملوها. We a picnic last holiday. عملنا أجازة أو نزهة خلوية. Made, took, gave, had. طبعا had a picnic. She didn't want to go into that because she was frightened. كانت خايفة، ما حبيتش تدخل الليك البحيرة. كيف الكهف. ديزرت الصحراء. جيرني الرحلة. طبعا الكيف الكهف. That is my favorite place. مكاني المفضل. to go in summer to swim. أروح فيه الصيف علشان السباحة. كيف كهف. mountain الجبل. beach الشاطئ. ديزرت الصحراء. هنعوم يبقى على طول البيتش. Camels usually live in the. الجمل بيعيش عادة في الديزرت صحراء. ريفر نهر. ليك بحيرة. بيتش شاطئ. طبعا ديزرت. I live in another city. أنا عايش في مدينة أخرى. So I my family on Fridays. عائلتي يوم الجمعة. Visit, have, climb, go. طبعا يزور يعني visit. It's very high. عالي جدا. There is a lot of water in it. وفيه مية. It's بنسميه ايه ده؟ جونجل الأدغال. sea البحر. waterfall الشلال. river النهر. طبعا ده الووترفول. Children like to play on the beach. بيحبوا يلعبوا على الشاطئ. rock, cave, sand, soil. بيحبوا يلعبوا على الساند يعني على الرمل، يقعدوا بقى يلعبوا ويعملوا قلعة من الرمال. We never go to school on. احنا عمرنا ابدا ما بنروح المدرسة. subject في المواد الدراسية. holidays الاجازات. activities الانشطة. school days ايام الدراسة. طبعا holidays في الاجازة. Children like to build on the beach. rocks, caves, waterfalls and castle. بيحبوا يبنوا قلعة من الرمال. My friend and I on camels in the desert. ride, build, sleep, visit. طبعا ride on camels. Like to live in dark caves. بيحب يعيش في الكهوف المظلمة. bats الخفاش. goats الماعز. cows الأبقار. monkeys القردة. طبعا bats. We can't sleep in. مش بنقدر ننام فيه. tent في الخيمة. house في البيت. بيت في السرير. كل ده بيتنام فيهم. lake البحيرة. بعد كده عندي 240. I am going to a mountain next weekend. الأجازة اللي جاية. I am really excited. أنا متحمس. have a mountain. ride a mountain. sleep a mountain. climb يتسلق جبل. When the water of the river falls from the high place. لما المية بتاع النهر اما تتساقط. it's called water wheel عجلة مائية. waterfall شلال. lake بحيرة. sea بحر. طبعا ده waterfall. A city is a place lots of shops and houses. محلات ومنازل. Buy, on, at, with. طبعا with lot of shops. In Egypt we have the longest in the world. عندنا أطول نقط في العالم. sea بحر. waterfall شلال. river نهر. forest غابة. طبعا عندنا أطول نهر في العالم اللي هو نهر النيل. Last holiday الأجازة الماضية. I visited a called Marrakesh. اسمها مراكش. مراكش دي طبعا فين؟ في المغرب. انا زرت بقى ايه؟ town, country, village, city. مراكش ديت زي ما احنا قلنا في المغرب تعتبر طبعا مدينة. people like going to. الناس بتحب تروح in summer to swim in the sea. beach الشاطئ. mountain الجبل. cave الكهف. lake البحيرة. طبعا البيتش الشاطئ. is a place with lots of trees. مليان أشجار and dangerous animals وحيوانات خطيرة. sea البحر. cave الكهف. mountain الجبل. jungle الأدغال. طبعا jungle. is a hole in the mountain. فتحة أو ثقب في الجبل. lake البحيرة. cave الكهف. river النهر. forest الغابة. طبعا ده cave. is a place where there is no water on trees. مفيش مية ولا أشجار. there is lots of yellow sand. رملة صفرة. hill التل. jungle الأدغال. forest الغابة. desert الصحراء. طبعا هو هنا ده كله بيتكلم مفيش مية يبقى صحراء desert. We can find the caves. ممكن نلاقي الكهف in the sea, homes, mountains, streets. احنا ممكن نلاقي الكهوف
فين الكهوف؟ طبعا بتبقى في الماونتنز، في الجبال. When I was a child وأنا طفل I was frightened at the dark كنت بخاف من الظلام of at in on طبعا of the dark. Can you know the height of this tree؟ ارتفاع الشجرة دي. speak guess sleep stay طبعا ممكن تخمن guess. Can you find مراكش on the؟ ممكن تلاقي مراكش على mop مكنسة map خريطة tab صنبور nap قيلولة map على الخريطة. بعد كده هنا عندي جزء الجرامر بيتكلم عن الباست سيمبل الماضي البسيط اللي هو الفعل التصريف الثاني للفعل، فعل منتظمة وفعال غير منتظمة. We a picnic last holiday الأجازة اللي فاتت ماضي اهو had ماضي ده مضارع have مضارع hasn't طبعا had. I didn't لازم مصدر طالما في didn't. went go going goes طبعا go. My uncle traveled to أسوان traveled ده ماضي tomorrow ده غدا next week الأسبوع القادم ده مستقبل now الآن مضارع يبقى yesterday. We not frightened ما كناش خايفين in the cave it was nice يبقى لم نكن خائفين. didn't did was were what طبعا we تاخد were يبقى we were not frightened نحن لم نكن خائفين. The beach far from Said's home wasn't didn't weren't don't. طيب هنا didn't لازم يجي بعدها مصدر وهنا مفيش مصدر ده هنا بيقول لي بعيد صفة يعني. wasn't ولا weren't الشاطئ مفرد ياخد wasn't far. I my math homework yesterday بالأمس فين الماضي واجب اللي homework I didn't I wasn't I didn't do I couldn't أنا لم أفعل يبقى I didn't do لم أفعل واجب. They visit a farm 2 weeks مين اللي بتيجي في آخر الماضي البسيط قدامها فترة زمنية ago. I any birds in the zoo yesterday بالأمس عايزين فعل ماضي see seen didn't see so. any birds جملة منفية يبقى عايزين نفي عشان any بتيجي في النفي didn't هي دي ماضي صح بس هو any بتيجي في النفي بس. We went to the beach ذهبنا للشاطئ and not in the sea. swam swam swim swims. went ماضي الفعل الماضي من swim swam إنما ده التصريف الثالث وده مصدر وده فعل به s. بعد كده عندي correct. where do you spend your last holiday ماضي يبقى where did. last year my family have a fantastic الماضي من have had. first I got up then I had breakfast الماضي من have had. we really enjoyed the game last Sunday الحد الماضي من enjoy فعل منتظم enjoyed استمتعنا. she visited her aunt 3 days فترة زمنية زائد ago. منى to school yesterday بالأمس because she was ill كانت مريضة يبقى لم تذهب. not doesn't مضارع don't طبعا didn't come. I was a dolphin in Hurghada last summer ماضي swims مضارع swam ماضي وده مصدر ده swimming ما ينفعش. they play very well yesterday they lost خسروا يبقى ما لعبوش كويس. aren't didn't weren't don't الماضي البسيط بيتنفى ب didn't طالما فيه مصدر لو ما فيش مصدر فيه صفة واسم يبقى was aware. I bought a new cap week last week ago week next week before week طبعا last week يعني الأسبوع الماضي. I some elephant I didn't see any lions ما شفتش أسد بس شفت أفيال. so see seen seeing طبعا جملة ماضي يبقى I saw. the party last night at 7:30 الليلة الماضية كانت was is has had طبعا was. when I was a child I know to be a doctor كنت عايز أبقى دكتور. want wants wanting wanted ماضي يبقى wanted. بعد كده بقول the weather good yesterday afternoon so we played tennis الطقس كان was where did good طبعا the weather was good. he at home last night ما كانش في البيت هنا طبعا didn't ما فيش مصدر doesn't مضارع wasn't hasn't ده طبعا he wasn't لم يكن في المنزل. I didn't slept in a tent when I was on holiday didn't بي بعدها المصدر يبقى sleep. سيد didn't swim in the lake at سيوة didn't swim. I got to bed because it was dark ماضي يبقى I went. he always goes to work by car yesterday he الماضي من walk walked فعل منتظم. it was very hot جملة ماضي so I opened الماضي من opened. we met Sally but we not بتول لم نقابل we didn't meet.
بعد كده هنا عندي محادثة بين أحمد وعمرو. Good morning. Good morning. Where did you go on holiday? قضيت الأجازة فين؟ قال له I not to the desert. I went. Not did you go with my يبقى رحت مع مين؟ Who did you go with؟ ممكن طبعا أقول رحت مع الفاميلي مثلا with my family. يعني with my family مع عائلتي. We not what did you do there؟ We not a mountain يتسلق جبل climb. والمحادثة ماضي بقى نخليها ماضي climbed. When did you not back؟ When did you come back؟ رجعتوا امتى؟ قال on Friday يوم الجمعة. بعد كده عندي اختيارات. There is a lot of in the desert. صحراء مليانة sand رملة castles إقلاع water مية plants نباتات طبعا sand. There isn't enough rain for orange trees to grow in the مفيش مية كافية للأشجار إنها تزرع in the lake في البحيرة sea البحر desert الصحراء dessert اللي هو طبق الحلو بعد الأكل. Look at that high there is a lot of water in it. مليان مية jungle أدغال mountain جبل cave كهف waterfall شلال. You can enjoy sitting on the أنت ممكن تستمتع بالجلوس على by the sea على البحر. jungle أدغال beach شاطئ mountain جبل river نهر طبعا أنت ممكن تستمتع بالجلوس على البيتش اللي هو الشاطئ. There are many caves in this. في كهوف كتير في هذا. mountain الجبل rock الصخرة beach الشاطئ lake البحيرة mountain. Not are a lot of trees and bushes that cover large areas. أشجار كتيرة وشجيرات بتغطي مناطق كبيرة. desert الصحراء forest الغابات rivers الأنهار waterfalls الشلالات طبعا ده هنا بيعرف الفورست. We sleep in the desert. في الصحراء بننام في tent علبة صفيح فلات شقة tent خيمة ليك بحيرة. Last summer my family a nice holiday in Morocco. having مضارع verb زائد ing has مضارع برضو had last ماضي بهاد. يارا beautiful dress yesterday بالأمس. by مصدر فعل بيس ده ماضي اثبات يبقى bought. where did and did لازم يكون معاها مصدر. went ماضي goes طبعا go. last summer my family don't have a good time in Hurghada طبعا didn't have. منى went to the zoo next week طبعا الأسبوع الماضي last عشان جملة ماضي. when I was 8 we go to see والماضي من go went. I'd like to taking a selfie would like بعدها المصدر طبعا to take a selfie. بعد كده عندي الدرس الثالث والرابع. to is to sleep for a time in a tent ان انت تنام فترة في خيمة. come طبعا مشطة camp يعسكر climb يتسلق clip اللي هو فيديو كليب طبعا camp. a is a big strong building from the past مبنى قوي من الماضي. كاسل القلعة كام معسكر view منظر سوفونير هدية تذكارية طبعا الكاسل. a is something you buy to remember a holiday حاجة بتشتريها عشان تفتكر أجازة. سوفونير هدية تذكارية سنيل قوقع كام معسكر فيو منظر طبعا ده تعريف السوفونير اللي هي الهدية التذكارية. I usually go to Alexandria my holiday to for from in أنا بروح اسكندرية وده طبعا بيبقى نوع من الأجازة يبقى for my holiday. Tourists go to the pyramids بيروحوا الأهرامات and not horses. drive يقود سيارة climb يتسلق ride يركب buy يشتري طبعا يركب حيوان ride a horse. I went to Hurghada أنا رحت الغردقة and played with the by the sea ولعبت مع اللايونز الأسد giraffes الزرافة elephants الأفيال dolphins الدلافين طبعا هرجادة وشرم الشيخ dolphins على طول الدلافين هناك أشهر حاجة. In summer we usually stay in our holiday flat school break rest اللي هي شقة لقضاء الأجازة طبعا اسمها flat. When we travel to another country لما نروح بلد تانية we stay in a cave كهف mountain جبل tent خيمة hotel فندق. Most students like to go to معظم الطلبة يحب يروحوا courses to be good at English عشان يبقى مجيدين في الإنجليش. rest راحة weekend أجازة holiday أجازة break اللي هو الفسحة طبعا معظمهم بيحب يروح holiday courses. I sat by the lake أنا جلست على البحيرة and so beautiful forests شفت غابات cars سيارات views مناظر طبيعية desert صحاري views. We went on a holiday we enjoyed there boring استمتعنا
مملة fantastic رائعة. bad سيئة. interested مهتم طبعا fantastic. I lots of things from my teachers من المدرسين بتوعي. taught درس. learned تعلمت. studied يدرس. showed يبين طبعا. learned أنا تعلمت الكثير من معلميني. بعد كده هنا بيقول لي there is a beautiful from the top of the mountain من أعلى الجبل بنشوف view منظر رائع. souvenir هدية تذكارية. camp معسكر. flat شقة طبعا view. a dolphin is a friendly animal الدولفين wild بري. land على الأرض. sea بحري. plant نبات طبعا sea animal حيوان بحري. the is the most important woman in the country أهم حد في البلد. الجيرل البنت. nurse الممرضة. queen الملكة. teacher المدرس طبعا ده تعريف الكوين الملكة. if you want to be good at English لو عايز تبقى كويس في الانجليش you should go to a school. sports مدرسة رياضية. language لغات. nursery حضانة. Arabic عربية طبعا language. most teachers ask us to projects for homework معظم المدرسين لما يسألونا نحن مشروعات للواجب. do make take see طبعا يعمل مشروع اسمها do project. we a wonderful holiday in our grandparents house قضينا اجازة حلوة في بيت جدي. had made gave bought طبعا had a wonderful holiday. you can see a lot of for holiday courses in the newspaper في الجرايد هتشوف achievements إنجازات. advertisement إعلانات لكورسات. science لافتات. experiments تجارب علمية طبعا advertisement. last year العام الماضي we went to أسوان رحنا أسوان and bought many to remember the places we visited علشان نفتكر الأماكن اللي زرناها. prize جوائز. awards منح. presents هدايا. souvenirs يعني هدية تذكارية لتذكر مكان معين. I like to and sleep in a tent بحب أعمل كامب. أخيم. climb يتسلق. swim يسبح. ride يركب طبعا. camp يعني يعسكر. you can do many things the same time. at on in from طبعا at the same time. where did you go holiday with on into out طبعا where did you go في الأجازة on holiday. بعد كده I went to a high place رحت مكان عالي because there was a wonderful view of the city not the top من القمة. at the top from the top by the top on the top طبعا from the top يعني من الأعلى. بعد كده برضو عندي على الماضي البسيط. did you sleep well yes I بيسأل بديت يبقى هنجاوب بديت. لو no كانت بقى didn't. آية went to school but she her homework ما عملتش الواجب عشان قال لي but. didn't طب فين المصدر ناقص. didn't do doesn't مضارع didn't do. where you go on holiday last year هنا في مصدر وماضي يبقى هنسأل بدان. do does did طبعا هنسأل بدid. did you a mountain did لازم معاها مصدر. climb مصدر ده ماضي. to المصدر طبعا climb. how you travel to أسوان last Friday الفعل المساعد بتاع الماضي do. does or did طبعا did. she at the club yesterday ماضي. where was و does و did طبعا دي مستبعدة. did لازم مصدر مفيش مصدر يبقى يا was يا where. she مفرد يبقى was. what did your mother طالما في did يبقى محتاجين مصدر. buy buying bought buys طبعا buy. your father arrived yes he arrived an hour ago وصل من ساعة يبقى متى. does مضارع. has مضارع. did is طبعا did. he me a present and thanked him وانا شكرته I thanked him ماضي. gives مضارع. give مصدر. given تصريف ثالث gave. they didn't both the shirts didn't يبقى ده المصدر يبقى buy. where did you went yesterday did معاها مصدر يبقى go. did you climb in a mountain المصدر من climate climb. do you watch the last match هل شفت آخر مباراة جملة ماضي يبقى did. بعد كده عندي محادثة page 259 259. نادر وتامر where did you go on holiday last year الأجازة قضيتها فين. الله I went to Alexandria. where did you stay مكثت فين. I stayed in a hotel في فندق. not did you travel there قال له I traveled train يبقى كيف. how والقطار هياخد by. did you not in the sea yes I did يبقى يعوم swim. what did you eat there I usually fish الماضي من eat ate fish when I am there
عادة باكل سمك وانا هناك. بعد كده هنا عندي تمرين على الدرس الثالث والرابع. بنبتدي طبعا بسؤال listen، سؤال الاستماع. I learn English in London. I learn English in London. I buy souvenir from the shops. I was happy to meet students from different countries. London shops are very fantastic. أول واحدة where did you learn؟ هو اتعلم فين في لندن. اشترى ايه souvenirs؟ أكتر حاجة عجبته بيقابل أصدقاء. هو كان شايف إن المحلات fantastic. بعد كده عندي تمرين choose. تامر's favorite activity، نشاط تامر المفضل was on the London Eye. ride، jump، hit، hop، طبعا الملاهي ride. My favorite place was Windsor. القلعة اللي هناك اسمها Windsor Castle. cave، pyramid، tower، طبعا قلعة Windsor في لندن. Tourists like buying when they visit الأقصر. الناس بتحب تشتري نقط لما تروح الأقصر. بيحبوا يشتروا views، مناظر طبيعية، sites، مناظر، service، souvenirs، هدايا تذكارية. In Aswan you can have a wonderful from your own window، من شباكك الخاص. review، بريفيو، view، interview، طبعا وانت في شباكك الخاص انت تقدر تشوف view يعني منظر طبيعي. The film I saw last night، الفيلم اللي انا شفته الليلة الماضية was I loved it so much، حبيته جدا. boring، ممل. interested، مهتم. interesting، bad، طبعا حبيته يبقى interesting، كان شيق جدا. are friendly sea animal، حيوانات بحرية ودودة جدا. dogs، الكلاب. tigers، النمور. cats، القطط. dolphins، الدلفين. Tom learned Arabic، اتعلم عربي in Egypt and now he can send me letters Arabic، باللغة العربية. at، in، on، by، اللغات بتاخد حرف الجر in English in Arabic. My sister see yesterday's film، فيلم الأمس. isn't، didn't، doesn't، hasn't. yesterday ماضي يبقى didn't. your father arrived late yesterday ماضي. did، does، have، has، الوحيدة اللي ماضي did. how did you بيجي بعدها المصدر. مصدر travel ing travel travels طبعا travel. what did you eat، المصدر did بيجي معها مصدر يبقى eat يأكل. where you wear jacket last night، هل ارتديت جاكيت، هنا مصدر يبقى did. I didn't met، didn't يجي بعدها المصدر يبقى meet. مريم didn't wanted، didn't يجي بعدها المصدر يبقى want to go into the cave، في الكهف. بعد كده عندي الدرس الخامس والسادس. The says don't walk on the grass، ما تمشيش على الحشائش. signal، إشارة. list، القائمة. song، الأغنية. sign، اللي هي اللافتة. You should follow the school، لازم تتبع السكول. rules، rulers، طبعا القواعد المدرسية. We went a boat trip last night، رحلة بالقارب. on، off، in، at، طبعا on a boat trip. I went to the top of the tower، أنا طلعت البرج to have a of the city. forest، غابة. view، منظر طبيعي. lake، بحيرة. sign، لافتة، طبعا view. I ate many things in Paris like، أنا أكلت حاجات كتير في باريس like skins، الجلد. tails، الذيل. snails، القواقع. snakes، الثعابين. طبعا هم في باريس بياكلوا snails، بيحبوها اللي هي القواقع. We went to Canada and bought many، رحنا كندا واشترينا hills، تل. jungle، أدغال. waterfall، شلال. postcard يعني بطاقة بريدية، هي اللي ينفع تتشري، الباقي ده ما ينفعش يتشرى. I don't have time to play، ما عنديش وقت ألعب. يبقى أنا very ايه busy، مشغول. free، فاضي. careful، ready، طبعا I am very busy. I am from my holiday in Paris. I am away back. طبعا أنا في طريقي. طبعا I am back from my holiday Paris. I can't see anything. There is no، أنا لا أرى شيء. لا يوجد. dark، ظلام. light، ضوء. hotel، فندق. souvenir، هدية تذكارية، مفيش light. Did you have a good journey؟ lake، sign، museum. Did you have a good journey؟ هل قضيت رحلة جيدة. Shall we go to the on Friday to see the new play؟ عشان نشوف المسرحية الجديدة. في الجاردن، في الحديقة park، في المنتزه، في الميوزيوم، المتحف، theater، المسرح. I bought two to watch a film with my friend at the cinema. اشتريت 2 ايه علشان اشوف الفيلم في السينما. postcard،
بطاقة بريدية. souvenirs هدية تذكارية. tickets تذاكر. science لافتة طبعا tickets يعني تذكرة. بعد كده هنا بيقول لي come to Egypt بيجوا مصر to enjoy the good weather and great mountains يستمتعوا بالطقس والجبال. thieves اللصوص. tourists السياح. pets الخفافيش. lorries السيارة اللوري طبعا التورست. we didn't have time to go to the science museum ما عندناش وقت نروح متحف العلوم. what a يا للأسف. dear what a dear what a really what a no طبعا what a pity. Paris is a good place a holiday للأجازة. on at with for طبعا for a holiday. I went to the shop رحت المحل to buy tea عشان أجيب شاي but it was لكن المحل كان. opened مفتوح. open يفتح. close يغلق. closed يعني كان مغلقا. during the journey أثناء الرحلة I enjoyed the from the window and saw the night. clock ساعة الحائط. ticket تذكرة. pets خفافيش طبعا الفيو. I'd like to visit the in Luxor. كايرو تاور برج القاهرة في لوكسور. وينسور كاسل اللي في لندن. لوفر متحف اللوفر. Valley of the Kings وادي الملوك. one day ذات يوم my uncle climbed the Eiffel in Paris. برج ايفل اسمه ايفل تاور. we can't go into the cinema without buying a ما ينفعش ندخل السينما من غير نوت بوك. ticket paper newspaper طبعا من غير ticket. if you climb the tower لو تسلقت الجبل you will a good view over Cairo فوق القاهرة. have spend do make طبعا have a good view هتستمتع بمنظر رائع. my father bought the tickets رمسيس station من محطة رمسيس. on at with for طبعا at رمسيس station. he was busy getting ready for his مشغول بالاستعداد لهز notebook. كراسته. journey رحلة. post card بطاقة بريدية. newspaper جريدة طبعا journey. there were many people from many countries في ناس كتيرة من بلاد مختلفة on the train. England and France for example على سبيل المثال. so ولذلك. because لأن when عندما طبعا for example وعلى سبيل المثال. بعد كده هنا عندي نانسي وضحى. هاي ضحى. هاي نانسي. where did you spend your summer holiday قضيت أجازة الصيف فين؟ لها not to Hurghada. I went to Hurghada. that's not هذا رائع. that's fantastic. that's interesting. yes my family had a good time but I didn't. what a not. why يا له من شيء مثير للشفقة. ليه؟ because I lost my mobile phone in the beach. الموبايل ضاع. oh no يا للأسف. the good news is that my dad bought me a new mobile phone. الشيء الكويس ان بابا جاب لي واحد جديد. طبعا how wonderful او how exciting. بعد كده عندي محادثة بين علي وفادي. where did you spend your summer holiday قضيت الأجازة فين؟ قال I went to not على Alexandria. يبقى هنا قال له رحت فين؟ Alexandria. who not you go with I went with my family. يبقى who did. how did you go there we not in our car we went. oh when did you not it my father bought this car a year ago. يبقى اشتريتوها امتى؟ بابا جابها من سنة. did you have a nice time in Alexandria الرحلة كانت عاملة ايه؟ yes we بيسأل بدت يبقى هنجاوب بدت. it was wonderful كانت رائعة. بعد كده عندي صفحة 273. هنا ونور. هاي نور how was your holiday اجازتك عاملة ايه؟ لا هاي هنا it was great thanks شكرا. where not you go where did you go I went to not قلت لها did you see the Eiffel Tower يبقى راحت Paris. شفت برج ايفل؟ قلت لها yes I did. did you enjoy your time there هل استمتعتي؟ أكيد طبعا yes I did. not did you come home I come back يبقى متى؟ when did أنا رجعت الحد ده يوم من أيام الأسبوع هياخد on. بعد كده هنا طبعا عندي اختيارات. we didn't want to swim in the sea مش عايزين نعوم في البحر. what a pity dear really no يا للأسف. tourists usually stay in when they visit other countries لما بيروحوا بلاد تاني بيمكثوا في mountains جبال. hotels فنادق. tents خيام. caves كهوف طبعا hotels. I will have holiday to be good at English. tours towers courses schools طبعا هعمل courses أو هاخد courses في الصيف. I a wonderful time last week. had made did took طبعا يقضي وقت. had a time a wonderful time.
I like watching football matches TV. التلفزيون بياخد طبعا حرف الجر on. Our weekend it was wonderful. كانت رائعة. Enjoyed joined ينضم made يصنع did يفعل طبعا joined يعني استمتعنا. I can't see anything. There is no لا أرى شيء لأنه لا يوجد. Let يضيء night ليل light إضاءة dark ظلام مفيش light. بعد كده أنا بيقول لي they to school by bus. they walked هم مشيوا يبقى ما راحوش بالباص. traveled don't travel طبعا didn't travel. هي دي ماضي ودي ماضي بس هو قال لي مشيوا يبقى لم يسافروا بالباص. did you لازم مصدر. play مصدر played ماضي ing طبعا play. why he said last night الليلة الماضية ليه هو كان حزين. عندي هنا is مضارع does مضارع was و did لازم مصدر. هنا مفيش مصدر ده صفة يبقى was. بعد كده عندي correct. did he went to the party did بيجي معاها مصدر يبقى go. مريم didn't send any emails didn't بيجي بعدها المصدر يبقى send. what are you do yesterday ماضي بنسأل بديت عشان في مصدر كمان اهو. I haven't buy anything yesterday الماضي بيتنفى didn't يبقى I didn't buy anything yesterday. a journey you made أو you did رحلة انت عملتها ودي متجاوبة في نهاية اليونت. بعد كده عندي الجزء الخاص بطلبة الأزهر الشريف. محسن بيقول مدحت where did you go last weekend رحت فين الأجازة اللي فاتت. أي حاجة I went to the park. مثلا نقطة yes I did and I swam in the sea وعمت في البحر يبقى did you go to the beach هل رحت الشاطئ مثلا. last summer الصيف اللي فات قال له أيوة. مش بس كده أنا عمت كمان فين في البحر. بعد كده عندي هنا توصيل. we climbed the Eiffel Tower تسلقنا برج إيفل. I traveled to Egypt because I had a wonderful time وقت رائع. castle is القلعة. where did Yunus at the language school مدرسة لغات. went on holiday ذهب في الأجازة. I wanted to learn Arabic عايز أتعلم عربي. go on holiday يذهب في الأجازة. big strong building from the past مبنى قوي من الماضي. had a view of the city. we climbed the Eiffel Tower and had a view of the city. I traveled to Paris because I wanted to learn Arabic. To Egypt, sorry. I had a wonderful time at the language school. A castle is القلعة. تعريف القلعة E. Where did Yunus did محتاجة مصدر يبقى go on holiday. بعد كده عندي امتحان كامل على اليونت. هنبتدي طبعا بسؤال الاستماع. Rajab traveled to Aswan last winter. He traveled with his family. They traveled by train. Rajab buy souvenirs from the shop. When did Rajab travel? طبعا هو راح امتى last winter. Who did Rajab travel with مع الفاميلي. How did they travel راحوا ازاي by train. What did Rajab buy from the shop جاب souvenirs. بعد كده عندي محادثة بين رضوى وأسماء. Whose mobile phone is this؟ موبايل مين ده؟ It not to my sister. يخص يبقى belongs to. Not did she buy it? She bought it yesterday. يبقى متى؟ when. Not did she buy it to make calls. لماذا؟ why. and يرسل إيميلات طبعا send emails. Does it have a camera؟ هل الموبايل ده فيه كاميرا؟ Yes it does. I think we can take a selfie. يلا ناخد selfie. You are right. بعد كده عندي قطعة بتتكلم عن الدولفينز. Dolphins are very interesting animals. حيوانات شيقة. They are like fish. يشبه الأسماك but they aren't fish. لكنه مش سمك. Fish can live underwater. السمك بيعيش تحت المية but dolphins cannot. They can stay underwater for a long time. ما يقدروش يقعدوا فترة طويلة. But they have to come out of the water to breathe air. يتنفسوا الهواء. Fish lay eggs. السمك يضع بيضا but dolphins give birth to babies. Dolphins have big mouth. فيها فم كبير and lots of small sharp teeth. sharp يعني أسنانهم حادة جدا. They use their teeth for catching fish to eat. يصطادوا سمك ياكلوه.
Everyone like dolphins. كله بيحب الدولفينز because they are clever and clean. ماهرة ونظيفة. They can do many things fast. بيعملوا حاجات بسرعة. They can jump in the air. يقفزوا في الهواء. Some dolphins have even learned to pull a boat. وممكن يزيحوا أو يدفعوا القارب. أول سؤال عن القطعة. How are dolphins different from fish? وجه الاختلاف. في اختلافات كتيرة. ممكن نقول dolphins can't live under water. What do dolphins use their teeth for? بيعملوا ايه بالأسنانهم؟ طبعا to catch fish. عشان يصطادوا الأسماك. To eat. عشان ياكلوها. Why does everyone like dolphins? ليه كله بيحب الدولفينز؟ لأن هما طبعا they are clever and clean و they can do many things fast. وبيعملوا حاجة بسرعة. The underlined word sharp. كلمة sharp means معناها many كثير cutting clear slow طبعا معناها حاد cutting. Dolphins can high in the air swim تعوم jump تقفز through ترمي walk تمشي طبعا jump عندها jump عالي جدا. Dolphins look like تشبه الفيش snakes الثعابين monkeys القردة giraffes الزرافة طبعا تشبه الفيش. بعد كده عندي سؤال choose. I am very bored. أنا أشعر بالملل والضجر والسأم والضيق. What about picnic? ما تيجي نعمل picnic. Have make take give طبعا have a picnic. A is a place inside a mountain. داخل الجبل. حلناها كتير الكهف. We swam in the lake. عمنا في البحيرة and the mountains. والجبل عملنا له ايه climate يتسلق. I went to the and made a sand castle. وعملت قلعة من الرمال. waterfall شلال river النهر forest الغابة طبعا ده الكلام ده كله بيحصل على البيتش على الشاطئ. What you can see from a place is called اللي بتشوفه من مكان بعيد يسمى بريفيو view viewing طبعا منظر طبيعي view. A is a building where you can pay تدفع for a room to sleep in for a night or longer ليلة أو أطول. المكان اللي بندفع فيه فلوس عشان ننام هوتيل كيف تنت فورست طبعا واضحة إنها الفندق. Is أو A is a part of a river where the water falls down from a high place. المية تسقط من مكان عالي. جنجل أدغال سي البحر waterfall الشلال river النهر طبعا ده تعريف الشلال waterfall. Last summer my friends and I to Alexandria. ماضي travel مصدر ده بإس travel ده ماضي or traveling يبقى travel. Did you محتاجة مصدر. Tennis. Play plays playing played طبعا play. My father go to work last Monday الاثنين اللي فات يبقى ماضي. don't و doesn't مضارع didn't ماضي و hasn't مضارع يبقى didn't. بعد كده عندي correct. We played games and Ali rides his bike. ماضي يبقى علي rode ماضي من ride يركب. Do they go to cinema yesterday بالأمس يبقى did. He didn't at school yesterday مفيش مصدر يبقى مكانش يبقى wasn't. When we were in the desert there are a lot of camels. كان في جمال كتير جدا يبقى there were. وهنا a visit to a place you like it زيارة المكان انت حبيته وده متجاوب في نهاية اليونت. واحنا كده بنجهز فيديو ان شاء الله نشرح فيه كل الموضوعات الموجودة في المنهج وبكده نكون وصلنا لنهاية يونت 5. انتظرونا ان شاء الله خلال الاسبوع ده الوحدة الأخيرة وبعد كده نبتدي سلسلة الفاينل ريفيجن مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.